صحة l'équipe، j'espère que راكم ملاح. نطاكيو l'épisode 3 تاعنا، 3 numéro 3 تاع Call of Cthulhu. حبسنا exactement تحت هذه العفسة هذه، ال liquide الاخضر اللي راكم تشوفوا فيه. donc la sauvegarde تاعنا عاودت ردتنا هنايا. On ضربنا galér ينا شويه، الحق يقال on a galéré شوية باش هبطنا، enfin باش صبنا ال mécanisme هذايا باش نفتحوا الرناكه هذيا. Et là apparemment تحت معمره بواحد l'huile super فايحه هكذا، toxique et tout، راك تشوف تردك شوية، ça va pas. Donc هنايا médecine. Smoke. It's coming from this oil. Voilà, donc I hope it's not toxic. Ça, on sait pas, par contre, mais ce qu'on sait, c'est que ça nous rend super, hyper, méga toxique. Bon, هذه الدخلة، كاينة طريق منا تحت الماء، وكاينة طريق واحدة أخرى منا qui est fermée. Alors نروحو من هنايا. Donc أنا je pense que فيها affaire عومان. Voilà. Alors comme toujours رانا نديكوفريو l'équipe، رانا نحوسو toujours على هذاك ال problème تاع ال warehouse 36 هذاك. What the fuck؟ نازل. اسمع، السلام عليكم. Are you kidding me؟ What the fuck شريكي؟ ما هذا بحق الخراب؟ لا c'est. راهم بدلنا les hallucinations. هادي sûrement ال oil هادي شريكي، راهي فيها اللوش هادي. Are you kidding me؟ وانا عم بالي اخطبوط قبضني، alors que c'était juste une hallucination. This is primitive. Primitive. Donc هنايا c'est occulte، عفسه تاع la magie. او هاو سلو تنازت. OK donc هنا خرجنا كيما ال port، قلت لكم نسيو نطلعو ما نجمناش نطلعو exactement. Donc هذا هو ال passage. OK نسلو منه. Est-ce que نجمو نشوفو داخل الطاقة؟ Pas vraiment. Oh shit، هاي طلع. OK voilà exactement، هاهم ليك العيبات تاع البوليس كدايا من هنايا et tout. Donc حنا on va plus aller منا. ايه ومن بعد هاي contrôle. Oh, this place stinks. Stinks, ça veut dire que الفوحة. What is the connection between this place and the Sarah Hawkins case? راك تشوف jump. Oh shit. What the fuck is this؟ كدايا من هنايا خرجت لي عفسة autour de l'écran راكم تشوفوا فيها. اوه ما هذا بحق الخرا؟ C'est plein de sang كدايا من هنايا et tout. What the fuck شريكي، ليك ليك. Reconstruction to enter reconstruction scene hold. OK اصبر تشوف. Who has enough money to buy painkillers, but stays in a place like this? OK donc هنا رانا toujours في ال même، رانا toujours في ال même espace، mais رانا encore en pleine reconstitution. It smells as bad as it looks. Putain, what the fuck is that شريكي؟ Occultisme. Is this one of Sarah Hawkins' paintings? OK donc هذه c'est to leave reconstruction scene hold. كانت كاينه عفسه واحدة اخرى هنايا. Voilà. What is this picture of Charles and Sarah Hawkins doing here? Voilà راك تشوف en plus كاين on dirait un cadavre راهو راقد هنا. OK مازال غير هذا ال miroir هذايا. Psychologie. What happened here? هاك تشوف هذا هو ضرب، c'est la personne هذه اللي كسرت الزجاجة. C'est bien, c'est bien. راك تشوف، راك découvrir في صوالح صراو في هذه الدار. Can't sleep. I know how that feels. هذه تعاونك باش ترقد. هذايا اللي كان راقد هنايا، شغل شيد la photo تاع on sait pas شكون هذا exactement. وهذا هو اللي راهو يشوف ال paintings هذا avec un air bizarre. OK، اي خلينا نعاودو نخرجو من هذا l'air هذايا parce que apparemment فيه بزاف. Voilà, new clue memorized: Hawkins house. Donc هنا رانا تعلمنا des points. بيرس، راك تشوف عندنا 5 points before next level. OK, strength, spot hidden. هذه مليحة تاع spot hidden. Spot hidden represent your ability to find hidden objects. Improving this skill increase your chance to finding hidden objects, and undiscovered objects will not appear in game. OK، مليحة هذه الحكاية. Voilà, donc 3 sur 5، مليحة. Là il me reste شحال؟ Il me reste 2 points, 2 points. Occultism. Improving skill increase your chance of determining the use and origin of occult artifact and expressing your knowledge of the myth. The myth scene and occult can only be improved by object discovered in the environment. Oh, okay, تنازت. Okay, alors خليها investigations، خليها هكذا مليحة. Validate، هيا c'est bon, yes. ال clue, ça c'est les lettres اللي تلقيناهم et tout. على كل حال، pour le moment c'est pas trop ça. هذه بيرس، Dark Water. Donc هذا هو ستيفن ويبستر، هذا هو le père Hawkins. Enfin, ça c'est deceased سيمون هوكنز. OK, alors صبنا une porte هنايا، تشوف، donc هنا apparemment Someone has settled in here. And whoever it is has something to tell me about the Hawkins case. Is there anyone in Shit. There? You! Don't move! Detective Pierce, I told you to stay away from this warehouse. تحلبولي. Threaten the police officer. لا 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 لا، let's team up، نخدمو كيف كيفك شايف. It's clear that you knew the victims. I'm sorry to dig up bad memories. I can still see the poor child lying burned on the floor of their drawing room. We had to tear him off. هاي نخدمو كيف كيفك The شايف. Marks شوي must friendly. Still be there. They're in my mind They're anyway. In my mind anyway. It's horrendous. I'm going to need your experience to bring him justice, راك تشوف؟ Officer Brady. Voilà، لا نخدمو Can you كيف كيف. Explain what this painting is doing here? This strange portrait. Wait, I I know know it. it. It was in the Hawkins mansion when we came to investigate the fire. So you confirm that it was removed from the crime scene. Interesting. Interesting. راك تشوف؟ I'd like to go and see the mansion now. Of course. You You want want to go back along his trail. I'd like to understand how this painting made it to here. Come on. My car's parked down the way. هيا نروحو معاه. Let's go. Andrews, would you please shut the door? اغلق Open your الباب، eyes, اغلق. Damn it. This guy went right under your nose. C'est vrai que God damn درنا له it. الواعرة Her شريكي. Again. ها هاي la chef تاعهم تاع les marins. This case has nothing to do with you, Baker. Clear the passage or I'll shut you up for obstruction. Officer Bradley, you've finally grown a pair. Too bad you're too fat to see them down there. Why, you? Come on, keep the smile. You don't want to force me to widen it. Okay, I get it. Can we go to the mansion now? Who the hell are you? What were you doing on my turf? I've got my eye on you. We'll meet again. ايه روحي، الله يسهل. Is it far, this mansion? جاية في Look behind you, at the top of the ridge. At the top of the ridge, okay. You see the building? That's the Hawkins Mansion. Come on, we got some driving to do. OK، هما اللي ساكنين وحدهم الفوق كاع هكذاك. تنازل شريكي. Pierce managed to get in through the warehouse. The place through to be abandoned revealed some surprises, scene of recent occupation as well as party chart paintings. Interrupted in this searching of Officer Bradley, Pierce convinced him to join his investigation. The police officer is willing to drive the detective to the Hawkins mansion. Okay. Garden of the Hawkins mansion. Donc هنايا رانا رايحين للدار تاع les Hawkins. Finally, j'ai envie de dire finally. Parce que voilà, parce que رانا لحقنا لل lieu تاع l'enquête تاع الصح، راك شايف. ليك la cicatrice اللي عنده في خدو، sérieux. نازل كاين وحده ويعز فينا. يا حبيبي راك تشوف الدم في ال portail وتنازل تنازل. Well, here we are. Hawkins Mansion. Hawkins Mansion. What the fuck، عندنا واش نكسبلوريو دوكا. The place has been abandoned since the fire. There's only old Winchester in his hut. I threw the mansion burned in fire. This place is falling into ruin. You don't know the place very well. You're not the first to talk about Winchester. Anything I should be wary of? Let's not waste any time. لا لا هو c'est vrai قالوا لنا الدار انحرقت شريكي. I see no scorched trees or fire damage on the building. You're pretty damn observant, ain't you? The fire was quickly contained. Old Silas acted as soon as he could. Not soon enough to save the Hawkins. They were trapped in the drawing room. And don't go troubling Silas anymore. His guilt torments him enough as it is. Okay. Are we going to take a closer look at this mansion, or do you have other questions? I know the place. You know the place very well. Anything I should be I prefer wary to be prepared if there's going to be trouble. It's a wise attitude. But apart from old Silas and some rotten floorboards, there's nothing to worry about. Okay, what are we You're talking about Winchester. That's right. The Hawkins' old caretaker. Strictly speaking, he ain't dangerous. But since the tragedy, he's been a little touched. Okay. Though he's a remarkably sturdy man, given his age. A true force of nature. A sad old man doesn't worry me. Gee, if you don't want to listen to my advice, we might as well go. Right. Right? Yeah, yes, I know. Night falls quickly here, and I want to be able to see when we arrive. I'll go with you, if only to reassure Silas. Why not? You can help. Right. Let's go. Yeah, let's go. Donc هنايا راهو جاي معنا البوليسي هذايا. اوه اني فهمت كيفاش يشعلوا briquet وصوالح. عندي Zippo، انت ما عندكش Zippo. عندي Zippo، ما عندكش Zippo. اسمع. Ça c'est le vent, ça va بيسفر هكا. 1693. This house is much older than it seems, but the architecture seems too recent. ايه sûrement عاودو خدموها. استنى يا حبيبي راك رايح بلا بيار يوكي دير روح. ما هذا بحق الخرا. واش حبيبي خلاص ما تزيدش تافونسي. The flowers on Sarah Hawkins' grave are fresh. Charles Hawkins' grave. Who could have done this? I told you. Silas Winchester is still watching over the Hawkins family. I must say, it's pretty gloomy. So, Detective, does this place inspire any thoughts? Such a strange final resting place. Why were they buried here? I was given to believe that it was Charles Hawkins' wish. Okay. Strange idea. I imagine Webster wasn't too pleased. Mrs. Hawkins' father? It's said that he's devastated. Let's go to the mansion. Please give me a minute. I didn't expect to set foot back here after the burial. What kind of deranged individual would defile this sanctuary and steal a burnt painting? I don't see Silas doing such a thing, let alone allowing it. Even that broad Baker is above that. Lord, have pity on this poor family. Poor kid. Poor kid. Charles Hawkins' grave. Who could have done this? The caretaker takes great care of these graves. On peut toujours pas prendre. يعني actuellement on peut pas aller plus loin. بيبي هيا باش نقدر نروح منا. انا ماذا بيا نروح للدار هذيك هي. تسمى ماكش جاي. اوكي نروحو وحدنا. انا راني موجد، عندي sprint، عندي كدايا، راك تشوف. تسمى ما يجيش. اوكي نازل. اي السلام عليكم. خلينا متقربين على الصوالح. Game saved. اوكي هاي تبدلت الموسيقى. نازل طريق مبارية من هنايا. نجم نطلع هكا. اوكي je savais pas. شوف نجم ندير هكا. كيفاش؟ هكا ولا هكا؟ هكا ولا هكا؟ Nice. This entrance is still in use. اوكي طبع طبع. Whoa! Are you kidding me? You are trying to force the door, you nosy prick! Easy, sir, all right? Put down the axe. You know what we do with rubble like you? We gut them. Dump them into the ocean. Whoa! You're Mr. Winchester. Lower that axe. Let's talk calmly. خبي الشقورة خبي. I'll show you how we have it out on Darkwater. You are Sarah Hawkins' father sent me here to investigate the death of his daughter. Webster, huh? I understand how he feels. But me? I want the dead to rest in peace. And that means kicking the ass of gumshoes like you. Why would you not want me to help understand what happened here? I've got nothing to hide. Tell me what you're doing here. And no baloney. The police report describes a domestic accident. But Stephen Webster has several reasons to believe that this may not be the case. Webster is as stubborn as an old mule. And I did tell him that we should let the dead rest in peace. He wants to restore the reputation of his daughter. I just need to see where the fire started. The mansion isn't safe. You would break your neck as sure as you're trying my patience right now. That's why you barricaded the entrance. That's right. And this door? It's locked. And I make sure it stays that way. You shouldn't really need this key. You want to get rid of me. No one lives in the mansion, and you don't take care of it anymore. If you have a good reason to be here, I'm listening. There's vermin. I keep an eye out. Vermin? Yeah, that's it. Vermin. Right. This is what we're going to do. I go inside, and I promise that I'll hunt vermin. Okay with you? I'm not sure. If there's nothing else to fear, you can give me that key. Right. Take the key and do what you have to do. Go on, then. Just to get rid of you. Let's see what... Stop bothering me! What the fuck, شريكي؟ سيد أهل motherfucker هذايا. Oh, Yes. Shall we enter? Oh. Enter. Let's take a look inside. I'm with you. Alors, Hawkins Mansion. اوكي donc هنايا رانا داخل la maison des Hawkins، la suite تاع ال chapter 3 هذايا ولا l'enquête بدات تقصح شريك قريب قطع لنا السيد راسنا بالشاقوره. Mais en tous les cas on cherche toujours à connaître l'histoire تاع les Hawkins. هذيا الطفله هذيك كيفاش ماتت، قال لك باللي elle était possédée، كانت مسكونه، elle faisait des paintings super bizarres، وباباها حب يرد l'honneur تاعها parce que la réputation تاعها خسرت كاع شايف. Et nous, ce qu'on fait actuellement, c'est essayer de restaurer la réputation تاع الحكايه هذه. وهذا السيد ما خلاناش ندخلو, donc on était presque dans l'obligation نضربوا له الترمه pour qu'il nous laisse entrer. Et là رانا داخلين نديرو l'enquête تاعنا في la maison des Hawkins. Alors Follow me. I know the place. Follow me, I know. Who left this light on? New objective. واش عندنا؟ Find the fire sign. Okay. The Last Supper of the Hawkins. What does this tell me? راك تشوف. Enter into reconstruction scene. Okay. What kind of meat is this? ايش كده حكاية تاع حوت ولا مانيش عارف ولا منا يا ريان منا لا لا. تسمى actual. Oh yeah, what is this? ما تقوليش بلي la seule chose اللي كاين. هاي. This place is for the head of the family, Charles Hawkins. Okay. Donc هذايا c'est Charles Hawkins. Okay. راك شفت ناس تمنايا. The boy was probably here. Smashed his plate on the floor. Et là. Sarah Hawkins didn't eat. Was it because of the meat or something else? Something happened at this table. An argument? خلاص دوكا لازم نكيتيو هذه الحكاية. نشوفو مع البوليس. Hey Pierce, daydreaming again? Working, officer. This dinner table tells us a lot about the Hawkins family life. Well, we don't have all day. The scene of the fire is next door. Okay. What the fuck? Strada. هذه مبلوكية منا. Silas managed Let's to see if bring I the can fire find under something the control. cops missed. But it was already too late for the Hawkins. خلينا من الهضرة تاعو شريك، حنا نديرو l'enquête تاعنا وحدنا. The child's corpse left a trace. Where are the others? Where are the others? Donc حنا لازم نحوسو على the others. Did someone escape the fire? ايه c'est vrai مقعدو les marques تاع يديها تشوف. Okay. They had a fight. Oil lamp. Why? Okay, ça veut dire que هذه c'est pas. Did it stop at the time of the fire? Broken block. Okay. ايه هذا الزوج je pense que كانوا يدابزو. Je pense que c'est ça qui a dû révéler le. Ça c'est l'histoire تاع le boy. Actually, il y a une If the painting I found on the docks really came from here, Okay. how come it didn't burn? Ok, donc là c'est ça la scène تاع la reconstitution تاعنا. هادو شكيت كانوا يدابزو. Le fils هذايا la trace تاع ال cadavre تاعو راهي هنا، وكاين واحد اخر هذا اللي ما عرفناش شكون هو يهرب دايما هذايا. C'est lui le problème تاع l'histoire هذيا. Donc là on va نعاودو نولو لل policier ونكملو la suite تاع l'enquête. Voilà, okay. Blood. This lamp was thrown. This was no accident. This was a fight. Hey. Okay, تسمى c'était pas un accident, on est d'accord. وكاين Someone fell here. A desperate attempt to flee. كاين واحد on sait pas شكون هذاك اللي هرب، هذاك هو la clé تاع l'histoire هو شكيت. What is this? And the boy. So, detective, what do you make of it? It's official, the police botched this investigation. The clue don't match. The fire wasn't just an accident. I firmly believe this fire was more than just an accident. What's your theory? كيفاش what's my theory? The couple had a fight. This an arson? I think the Hawkins couple got into a fight. You sure of that? Yes. There's only one way to be sure. Okay. Okay. Consult diary. I just investigate the manor. Ask that you don't disturb anything. If Chief West found out about what we're doing, I'd be in serious trouble. Yes, no problem. حنا pour le moment خلينا نكملو l'enquête تاعنا، ولا غير c'est un jeu super intéressant يا l'équipe، لو كان تتبعو مليح l'histoire هذه. History of medicine. Okay. راك تسمع كاين تقربيع شويه. اسمع، حنا ما نحبوش تقربيع. كاين هذه ال oil، هذيك القواده تاع كدايا من هنايا. The lyrics of the drunken sailor, a sea shanty. اسمع عمو البوليس ما تروحش بلا بينا. An original edition of Mary Shelley's Frankenstein, dated 1818. Do you know that the Hawkins were among the wealthiest families on the island? What the fuck is that? What? What do you know about Charles Hawkins' activities? Well, not much, to be honest. We all assumed the Hawkins lived on Charles's inheritance. Donc هنا toujours ça reste toujours l'enquête تاع. If you're right, we should be able to find clues among the Hawkins' personal effects. Okay, what is this? A book on the first inhabitants of the island. It seems they got here around the 14th century. Okay. وين راهو أهل ال motherfucker؟ هنا okay. عم بالي بوجه بلا بيا. اسمع بلا لك تبوجي بلا بيا. Did you hear that? ايه سمعت عفسة مرنكي جاية مور الخزانة هذيا. What do you know about Charles Hawkins' activities? Well, not much, to be honest. We all assumed the Hawkins lived on Charles's inheritance. ايه c'est vrai. هاي جاية منا. وفات مليحة كي تكون عندك الحكاية تاع casque 7.1 شايف تسمع كاع les sons environnement من راهو جاي. هذا الصوت هذا راه جاي من الفوق. اوه donc هنا on peut allumer la lumière. مليح هذه الحكاية. السلوم هذا ما نجموش. امبوحل اني نسمع في واحد او يمشي ولا يجري ولا je pense que c'est هذاك. ايات are you kidding me. Alors اصبر نقلبو غير من هنايا برك حاجة خفيفة ظريفة. What is this? One of Sarah Hawkins' paintings. Her style sure is recognizable. 20,000 Leagues Under the Sea. Another story about the mysteries of the deep. Okay, غادي نغارديوها عندنا. Item obtained. Donc حنايا l'histoire تاعنا اللي سوبر خلوي. راك تشوف نحبسوا مع هذا ال policier تاعنا هنا دوكا. Est-ce que راهو عاجبكم le jeu؟ انا personnellement j'ai hâte نكمل la suite تاع l'histoire هذيا. J'ai hâte parce que il est vraiment passionnant. Je vous promets نكمل لكم le jeu هذايا parce que même انا l'histoire عجبتني بزاف vraiment شدتني. Alors نروحو نهبطو لتحت نعاودو نجوينيو tonton police parce que مانيش حاب نقعد بلا بيه، مانيش حاب يدير لي لهدا يروح ويخليني. Voilà نريح معاه هنايا ونقول لكم نتلاقاو في le prochain épisode ان شاء الله. هكذا l'équipe. هيا bon visionnage, n'oubliez pas le petit like qui fait plaisir, surtout le petit like. هيا ciao les gens, ciao ciao.